Nyob zoo cov phooj ywg na, hnub no nyuam qhuav mus yuav tsum ib lub kaus mom caij tsheb los. Lub kaus mom caij tsheb 900 txheeb na, 900 txheeb nyiaj Nyab Laj na. 900 txheeb ne. Nyuam qhuav yuav tau lub tsheb, mus yuav lub kaus mom los caij tsheb na. Nyob rau Hà Nội, nyob Hà Nội. Kuv mam qhib rau nej saib zoo cas na. Saib nws puas zoo puas ntxim siab thiab. Kaus mom dub na, tseev ntim rau hnab no na. No, lub hnab no na, muaj zam ncauj na, muaj zam ncauj xwb os. Lub kaus mom twg yuav mas yeej muaj lub hnab ntawd na, yeej muaj zam ncauj li na. Puas tas nyuam qhuav mus yuav nqa tau los tsis tau ntoo kiag, hu lawv xa tuaj xwb na. Yog ib lub kaus mom uas nyuam qhuav ua tswm 2018 no, lawv hu ua kaus mom Suman, Suman, Suman ntawm no. Tej no muaj ntau yam na. Tej no yog tej chaw tso pa, kom dim pa rau saum yus lub taub hau na. No qhib tau kaw tau na, qhib no kaw no na. Thaum sov sov ces yus qhib no na, no no ces nws kaw no. Sab no kuj li muaj ob qho na. Ntuj los nag mas yus muab kaw, tshav ntuj sov sov mas yeej qhib li no na. Saib saib nws puas zoo. Zoo li no na, lub iav na, daim iav mas tsis tau lawm na, yog tias yus yuav caij tsheb mas yus tseem muab daim no lawm na. Zoo kawg li na, tiam sis mas xyov tsis tau paub thiab. Tiam sis ntsia mas tej no mas yeej yog zoo kawg na. Qhov no tsis ci qhov muag na, tsis ci qhov muag na, pom dav ne. Tej ntawd na, pom tseeb tseeb no na, hais na, pom tseeb kawg na. Qhov no mas tias tsis ci qhov muag na, tsis ci qhov muag, pom tseeb qhov sab tom no xwb na. Qhov no mas yog lub kim cương, heem kim cương mas tawm tawm ib yam tseem meej hais tias nws tawv heev, nws yuav tsis kom na. Zoo li no, tej no mas sau ntawv Nyab Laj, tsis yog, ntawv Amelikas, tsis paub nyeem os, nej ua siab loj na. Zoo li no mam qhib rau nej saib, sab hauv zoo li cas. Zoo kawg. Ua tsis muaj neeg kiag, ib leeg xwb mas tsis tau tes li, ib txhais tes tso rau nej saib, ib txhais tes qhib xwb mas nyuaj kawg, nej ua siab ntev. Zoo li no, haib thiab. Ua haib kawg na. Tsaus ntuj lawm pom tsis tshua tseeb lawm, nej siab loj. Haib kawg li na. Cov no los muaj qhov rau tso pa xwb os. No na, qhov tso pa nej ntsia, no mas kaw lawm na. Tso no saum mas qhib na, qhov tso pa na. Daim no muaj ob daim iav na, daim saum no, daim no daim dawb na, muaj ib daim dub nyob sab hauv na. Tso nej saib na, daim dub daim no na. Tshav qub qub ces yus tso daim no kom txhob ci ci qhov muag. Yus tso iav ces tso daim tso sab tom no na. Zoo kawg li thiab. Tso no tas nws ploj sav, tso no tas nws tawm plaws los na. Tsis tas li ntawd, dawb tsum qhov hauv no lub qab pob tsaig no. Dawb tsum lub no na. Dawb tau li no os. Pom haib no, haib kawg li os. Tso kiag saum no. Dawb tsum npaum nkaus lub taub hau dab na os, npaum nkaus tus kaus ncauj noog na. Nyiam kawg nkaus li, tiam sis mas tsis tau yog yam zoo them, yam zoo them mas kim dhau lawm yuav tsis tau. Tiam sis peb Hmoob ces tau lub zoo no xwb los zoo lawm mas. Neeg pej xeem tau lub zoo no los tau kawg mas. Zoo heev os. Ntawm nej mas xyov puas tau zog, kuv saib mas xo rau ntawm kuv mas zoo thiab na. Ntawm no qhov ntawm no mas yog size M na. Yus do, yus muab thwj do yus lub taub hau saib loj npaum li cas los mam mus yuav na, lawv thiaj muag na. Sab hauv no muaj tej qhov tshau cua pom yus taub hau laj laj ntau kawg, tuab kawg na. Cov rwb no na tuab kawg. Tsis tas ntawd cov no tseem dawj tau huv si na. Cov no na, muab lub nyuam khawm liab liab no na. Ntev ces muab dawj coj los ntxhua na, tom tsis ntxhiab na. Ntxhua mas ntxhua nej cov tshuaj tsaug plaub hau na, nws thiaj tsis ua rau nej, nws thiaj tsis tom nej taub hau, thiaj tsis khaus ne, thiaj tsis ua rau nej khov chim, tias nej ua rau nej tsis zoo nyob thaum nej ntoo ne. Yog nej yuav ntxhua cov no tshuaj ntxhua khaub ncaws mas nws tsis haum nej taub hau na, nej ntoo ntev na, nws yuav tom nej taub hau khaus, nej tsis xav ntoo ne. Li ntawd na, tau hais dawj, tiam sis mas kuv tsis dawj na, kuv tsuas qhia li sab hauv no muab cov nyiam khawm na. Liab liab hauv no ne, sab no thiaj pom tseeb na. Lub hauv no ne, muab dawj no tes kiag dawj lawm xwb na. Txoj hlua na, khov kawg na. Tau khawm os, khawm tim no qhov no kuv tsis tau kho, txoj hlua tseem ntev kawg li. Kuv los kuj tsis tau ntoo kiag. Txoj hlua no mas ntev kawg na. Haib kawg yom. Tsis tas li ntawd daim iav no los dawj tau xwb os. Daim iav sab nraum no na, muab lub no khwb tso. No ces zoo nkaus li cov nej pom pom lawm mas, nws muaj ib lub nyem nyem nyob hauv no, nej nyem ces nws qhib tau na. Nyob rau qhov no, nyem no lawm tod na, tsis yog nyem lawm hauv na. Nyem hauv no, nyem lawm hauv tsis tau, nej nyem los nram lub qhov ncauj no. Nyem no ces nws dawj tau mas. Tsis muaj tsis tas ua xu taw tiag na, nyem dawj tau no mas. Tso kuv khov no ces nej dawj no tsis tau na. Dawj tsis tau na. Tiam sis yog nej nyem no ces dawj tau na. Tsaus ntuj lawm, tsis tshua pom tseeb. Daim no los kuj dawj tau na. Sab hauv muaj ib daim na, daim hauv yog daim dub na. Daim no dub na. Tshav ntuj ces yoom daim hauv, tsis tshav ntuj ces pos huab ces yoom daim saud thiaj pom tseeb. Yuav yoom muab daim no laws mus na. Nplaum ib daim ntaub saum no. Tuab kawg os daim no na. Daim no los qhib tau huv tib si na. Daim saum no na, nej nyem no tas nws dhia dheev los mas nws tawm los ne. Nws muaj ib lub nyem nyem no na, nej nias no nrad tas nws tawm na. No tes dhom na, nej nyem no nrad tas nws tawm los na. Tau heev dawj na. Tiam sis nej xav tso ces nej tso no rau na. Ib txhais tes muaj zog na, ob txhais tes mas yooj yim. Nyem no nrad na, nej nyem rau tom no na, ces nws dhom, ces no dhom ne. Yog muab teb chaws dim pa kom, teb chaws dim pa kom nws txhob sov sov yus na. Tej no chaw pa huv si. Tej zaum nws tsis tau yog lub zoo tshaj tiam sis mas nws kuj zoo txaus thiab mas. Ntawm no kuj muaj na, qhov no muaj ob lub chaw dim pa sab nraum xub pwg no na. Xais naj npaim naj tas na. Nej do neb taub hau na, saib nws muaj pes tsawg centimet na. Ntawm no kuv lub ces muaj 57, kuv lub muaj 57 na. Ces kuv yuav lub 57 đến 58 centi, size 57 58, size M na, size M. Ntawm no na, tso kom pom tseeb tseeb rau na, size M na. Kích thước vòng đầu là 57 đến 58 centi. Lub saum no mas lub đặt tiêu chuẩn DOT. Ok na. Li no xwb, dab tsi los peb twb saib tag lawm ces, peb twb saib tag lawm ces muab tseg lauj. Kaj ntug yuav mus pem tsev na, deb heev os, ntoo lub no mas thiaj li muaj ua kev mus pem kuv tsev mas deb heev na. 500 cây số na, 500 kilomet na, puas deb thiab mas. Ua tsaug rau nej, nej pab nias subscribe thiab like rau kuv tus YouTube na, peb sib pab txhawb na. Thiab nej xav thov kom kuv pab nej ces nej txhob hais tias subscribe, nej txhob sau tias sub thiab subscribe thiab hais tias đăng ký no, ntawv Nyab Laj tias đăng ký no. Nej txhob hais li ntawd rau, txhob sau li ntawd rau kuv cov video os. Nej yuav tsum tias kuv twb pab nej lawm los yog hais tias kuv twb nias rau koj lawm ces koj pab nias rau kuv los hais tias nej tias kuv pab txhawb koj ces koj txhawb kuv no xwb, peb yeej paub na. Yog tias nej hais tias subscribe thiab đăng ký hoặc là sub no ces lwm hnub ces txog sij hawm uas nej yuav nrhiav nyiaj na, ces lawv yuav muab nej tshem tawm na, tsis pub nej nrhiav nyiaj na, tso pub rau nej ua si tsis pub nej nrhiav nyiaj os. Nim no lawv ua ntom ntom lawm na. Ua tsaug nej pab saib kuv zaj movie no. Ua tsaug na, nco ntsoov sib pab na.